Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos un conocedor di nos mundo di baseball aki na Aruba. Sigur sigur nos ta refiriendo na señor Dave Leer, cu nos lo conversa awe, dia 2025, kico baseball tin pa nos. So, Time Out. Cortico asina cu nos bin back, nos ta conversando cu señor Dave Leer. Televidente, danki pa keda ku nos, nos ta ku señor Dave Leer. Dave, bon tardi. Bon tardi, Carlet. Un bes mas, danki pa e espasio i manera nos tin un 2024 trae lomba klara, mi kier a deseá bo tur kos bon pa e aña aki i aña nobo aki pa ta un frutífero 2025. Hermano, igualmente pa bo i tur bo hendenan i tur bo mundu di beisbòl ku ta rondoná bo, pa aña 2025 bira e aña kaminda ku beisbòl realmente lo bai floresé manera ku nos tur ta deseá, hermano. Tende, ya ku nos ta papiando di deseo, kiko Dave lo ke mira realisá den nos beisbòl den 2025? Mi ta ka, mi ta kere Claret un aña atras di lomba mi ta kere ta tin diferente desaroyonan full 2024 kua ku beisbòl. Mi por bisa positif, mi ta kere nos ta bayendo den e un direkshon ku nos lo ke hiba nos beisbòl. Mi ta kere ku tur e diferente liganan ku nan strukturanan i organisashonnan ku ta lantando pa strukturá beisbòl. Mi ta kere ku mas weganan i mas diferente liga. Pero mi ta kere pa e aña aki mi ta kere un deseo grandi lo ta mi ta kere sigui loke nos hasi den 2024 pero un un busca un base mas solido pa cu structura tur organisacion. Mi ta kere pa cu training pero en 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 general dus mi ta kere di fisicamente te te na e fundamentalnan di baseball. Mi ta kere nos ta bayendo den un bon rumbo correct pero mi ta kere nos mester busca un tiki mas expertonan e for mi ta kere cu lezingnan cu cursonan pero cu diferente trainingnan trainingnan e expertonan pa guia guia nos nos localnan y yuda nos. Nos tin hopi ta kere expertonan y hende cu sa pero mi ta kere nos por busca mas hende di afo pa yuda nos pa pa yega unda nos ke yega. Bo sa mi ta kere un un momento clave pa nos cuminsa pone tur tur nanishi den mesun direccion. Ora mi papia di tur nanishi den mesun direccion, mucha chikito ta un solo desaroyo conoce. E ta gusta gana, e no ta gusta perde, pero e ke hunga, e ke e ke diberti su mes. Si nos bay concentra mucho riba ganamento riba e chikitin ey, e chance ta grandi cu nos ta perde nan. Bo sa? Ta berdad. Si, mi ta kere, e ta e ta un punto valido, mi ta kere nos ta nos ta concentra ya, niun hende ke perde, tur hende ke gana, pero un hende mester keda bij si pa nos focus riba e e bienestar di e mucha, pa cu pensando riba e futuro. Dus mi ta kere den tur e ganamento of e perdemento un hende mester keda bij si cu bo sa por tene cuenta cu tur e aspectonan di baseball, pero tambe pa evita lesionnan. Bo sa pa evita lesion, bo sa pa dado momento, na Hulandes tin un dicho masha conoci. Wat Jantje niet leert, zal Jan niet weten. Dus si nos tur e bounan ta siña Jantje e kos korekto, ora ku bira grandi ta kos korekto su e ta hasi, tòg? Juist, korekto, korekto. No bo shen punto einan, Claret. Bo sa, i ta kuestion di pone nos na nishi den mesun direkshon. Por awor kinan, pasobra awor kinan bo tin diferente akademia di beisbòl, bo tin diferente tipo di akademia di beisbòl aki na Aruba ku ta yudando, ku tin nan pluspunt sigur sigur. Pero ban enfoká riba e desaroyo berdadero di nos atletanan. Mi ta kere esei falta un tiki asina. Sí, mi ta kere e punto klave ta mi ta kere ya tur organisashonnan ta hasiendo nan bèst. Mi ta kere nos ta hañando mas ayuda pasobra promé ta tata ku a hunga beisbòl ta yudando i nos ta hañando mas hende pa yuda pero mi ta kere e por bira mihó i e por bira mas. Mi ta kere mester mas struktur'é mas. Mi ta kere e organisashonnan mester traha un plan un vision unda nan ke wak nan organisashon den den un periodo, pero tambe buska ayudo pa fortifiká i e fundeshi bin ariba. Mi ta kere esei ta hopi importante pa pa tur organisashon bin ku un strategia, un plan pa un vision pa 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 e ta mas duradero. I ora bo por bisa no aki aki sinku aña nos ke logra tal tal kos, pero bo ta bai traha p'e. Nos mester keda un un vision tur organisacion mester tin un vision pa unda nan ke hiba nan organisacion y e muchanan. Correcto. Televidente, laga nos un time out cortico asina ke nos bek nos mas cu Dave Flair, conocedor di baseball aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Bo sa, televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Dave Leer. Dave, bo sa, m'a tende papia, ta acorda ta ken ta minister of ta ken di deporte, pa hasi Pos Chikito, e dos veld di Pos Chikito, como centro di Little League. Ku lo tin idea, idea fantástiko pasobra ku bo ta konsentrá tur bo kennis, tur bo saber, tur kos na un solo lugá. Ta berdad. Mi ta kere esei ta un, un, ya, esei ta un vision of un idea ku nan tin ku nan mester, ya, mi ta kere por lo menos lo por ehecuta, mi ta kere yega na dje. Pa e veld di Pos Chikito tin hopi potencial, Claret, i tin basta tereno rond ainda, dus bo por haci hopi con mas nechi i hopi con nechi cune. Mi ta ke, mi a, mi a tende ku e na e e planes of e mester a bira ku yerba. Mi ta kere bo te bo traha un joya di un veld, un joya di un un kos ku mucha por bin ku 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 smak. Kada bes bo por bin hunga riba algo nobo of riba un yerba artifisial mes. Pero ku nechi, ku su batting cage, ku su su bullpen. Bo ta sinti manera bo ta na Merka. Pero tambe e ta bira un invershon duradero y pa futuro pasobra hopi bea tambe otro hendenan por bin kinan y usa e veldnan tambe dus bo por pone pone draai pa e crea fondonan pa nos haci mas cos na e mesun veldnan ey dus idea y un vision y un maneho mester pa cu e veld. Bo sa beisbol a bira un ciencia awendia dus y bo kere si nan tende cu na Aruba tin cierto cosnan cu e ta haci haci algo masha positivo riba e muchanan, nan ta bin. Claro, claro, claro. Claro, bo ta wak e style di e perfect game nan ku nan tin e bo ta haña e e vèldnan ku yen vèld. Dus na un na un na un sitio tin komo tres kuater vèld. Dus bo ta den un weekend bo ta dal un tornoi fásil fásil bo ta para dal un par di double header. Nos problema tin hopi bia ta ora nos bai afó nos tin ku hunga double headers. Nos no ta kustumá di hunga asina hopi double headers. Pasei nos tin ku kuminsá na kas. Nos kuminsá na kas nos ta gana efo i nos mester kuminsá prepará einan. Bo sa, abo ta un lider den beisbòl i mi sa kon bo ta pensa, bo ta pensa masha sano mes. Mi ta kere ku si nos tur, ban ban koe edat sinku, seis, shete, ocho, ta e edat ku ganamentu no ta konta. Laga nan dibertí nan mes i manera ta bisa na hulandes, spelenderwijze siña hunga beisbòl i poko poko bo ta bai Bo ta bai ta filtrando e mihónan i dado momento nan keda ku beisbòl, nan ta, bo tin sigur ku nan hasié ku di amor, e sali for di nan kurason i no ku nan wòrdu forsá. Sigur, sigur. Claro, maar mi bisa mi ta den baseball, ja, a do diferente con ma kaba un par di studies nan y mi ta bezig con tiki mas focus riba mi trabou nan. Pero mi tin par di planes nan den mi cabes y con nan vision nan cu mi tin cu mi ta kere lo por hiba baseball mas leu y conhuntamente cu tur e hende cu ta haciendo nan best caba akinan. Pero bo sa clara mi no a mete 100% den dje ainda pasobra pa e con aki bo mester pone tempo aden y haci full. Mi no por haci mitad. Esei mi ta ainda tras di cortina ainda djis dunando conseho cu diferente pero mi plan, mi tin un vision pa combina school cu baseball cu diferente deportenan, pero riba bo sa un tereno di un area cu bo por pone tur conhunto y bo ta combina cu school. Pasobra wak, no tur mucha mester bay profesional, yega profesional, pero nos por guia nan a base di school tambe nan por yega na un profesion y caba school cu deporte. Dus mi ta kere tin baricona cu nos por haci, nos por haci y cu nos por yega na algo. Osea, e acabamento, e final, las e final de muchanan, na di cierta edad, nan tin cu decidi kico nan ta haci. E preparacion pa yega einan no tin mesun vision tur caminda. Bo ta comprende mi? Pasobra No. tin rancamento di siboyo e mi ta prefera Dave Camila, que wak mi na mi school of na universidad. No. E mester ta Dave ta kla si of no. Bo ta comprende? Claret ta kla si of no. Comprende? Yeah. Bo sa kico tambe, Claretta, nos mester den tur organisacion, nos mester tin continuidad. Pasobra ami ta bisa mester un bon vision, pero tambe un bon entrenador nan. Pasobra hopi bia bo ta wak, tur casi tur organisacion, nan ta cuminsa, tur manager, tur coach ta un mayor ta den. Pero asina, na, mi ta bisa bo 100% cu nan ta yuda no hopi bon, pero asina cu nan you stop of no stop, mester bay cuminsa full di nobo trobe. Nos ta kere nos mester organisacion nan mester bin un manera cu un camino di e base, nos mester tin coach nan vast, y e resto cana cu esey pa nos yega na un bon structura pa di 5 y 6 te 11 12. Correcto. Cada mayor ta mayor ta bay cu nan yu tambe y mi ta yama tin bia mi mes ta ongeveer asina tambe, mi mes a hala atras y ja, bo ta tuma hopi tempo tambe pa cu pa bo coach yuda y tambe ta mayor. Pero mi ta kere nos mester wak un manera cu nos por crea un bon un foundation unda un mas bisa di T-ball te 7, 8, 9, 10 tin un hende nan vast cu por guia nan pa duna otro nan. Pero hopi bia no ke duna, ja, nan ta mane amba trae e pelotero, amba trae jugador aí Dime y bo ke duna otro hende no, pero no ta tipo. No. Esey ta orguyoso cu amba trae. Y esey cu e mentalidad cu nos mester cambia. Televidente, wow, mi ta contento di combersa cu Dave awe. Dave, berdaderamente, di poco ingrediente cu bin adilanti, ta simplemente ingrediente sano pa nos por cuminsa cu baseball pone caminda cu ta. Nos tin caminda. Nos tin dos ekipo di Little League bay pa Semifinal Mundial, dus bay final. Dus tin un structura a cuminsa move como debe ser. Awor mester trek liña, te na grandi nan. Y no mester keda solamente te nan. Nos mester por mas grandi, paso talento nos tin di sobra aki na Aruba. Dave, danki pa tur cu nos sabi. Tur cos bon pa bo y pa famia di 2025, hermano. Y nos topa. Thank you.